Molweni baphulaphuli bayo le nkqubo ithi yona some of us die by mistake, apho ke thina siye sinazise ngabathe basishiya ngesiquphe nangamindukazi amakhulu. Sikuso thina esi sikhululo iBootmansmith radio station, isikhululo senu ke esingungqa phambili ku-92.4. Ukubanda kwethu masivakalisweni thina nawukuvimba wethu wangokuhlwanje. Ukubanda kwethu akasekho yena mother tongue useza kubekwa yena phezolo elinye. Torhona usishiyile ubawo uBeetroot remote overtaker, yena ke sele ebikiwe kwikhaya lakhe lokugqibela ngomso emveni kwentseni yangokuhlwa kwasemini. Awusukane man bantakwethu, umkile yena ugxa wethu kwisikhululo esi sikanomathotholo. Umama okanye usisi umbolombini ngxowa ayibotshwa, obekade ke esuleleke sisifo sifikayo kuthiwa sona yiRobertson Knorox Royco Epsom Salt Ino. Baphulaphuli niyalumkiswa, engakumbi amakhosikazi wona angawaphuziyo amadoda awo kusasa emini nasebusuku, kuba kulapho siqala sizibonakalise khona esi sifo. Masivakalisweni ke okokuba baphulaphuli akasekho umakhulu uThumo.